Aphrangsi, Biswanath Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Non ilitum kedo lake Karbi Anglong alongri Loringthepi ahavar alongsi dolo. Nelitum dak kopi apotsi nangkahumri nangkok ma pulotangte nanglitum maduta chini-iklo, penap mate Jangmipo achiklo niphai 28 arni labangso Loringthepi ahavar along nongnam kachethang klong India Prime Minister Narendra Modi ladak penap nangsunpo vangpo. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan dak monsam lapen kachingthur labangso athepi en pensi penap labangso amepi paman ponpo. Lasi non ladak kachesik kachedang ko-ansi ketanglo ma ketangtelang ma lapen ladak kosonsonsi dak kesik ketang ma, laso abirta nangkeripji aphansi non nelitum dak nanghumri vangtanglo. Neli along do camera person Sing Rongpi, nanglitum aphan camera person Sing Rongpi pen nanglitum aphan kecheng pen kejut ladak kesik kedang aputhak angton pen nangpaklang ponpo. Lapen nelitum nanglitum la Biswanath Karbi Live kelang arat aphan nangpaklang ponji aphan bor-i ponpo lake non labangso kachesik kachedang along penap bang ko-an amuluk ma. Dak alanglitum kipu abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen kapangdak pon ke lakh pho sose armu dak kapachetongji pusi alanglitum chesik ponlo. Lasi ladak jasemet raikom asaikhi pen chenglok dak kedo kethak lapen jasemet sodet un-edet lapen dak kejun alang pen chenglok kecho kejun kedo kethak angton pen kosonsonsi alanglitum kesik kedang ma lapen dak India Prime Minister Narendra Modi kevang ahut ko-ansi alir acham pidunji ma lapen prekjam prekjam akhei pen kosonsi alangli aphan dak kure vang kapajirji ma labangso angton alamthe nelitum dak kerip ponji aphan bor-i ponpo. Lasi nanglitum Biswanath Karbi Live kelang arat atum do-an sitame kecheng pen kejut nanglangdun-ik tha. Ahok lo penap ladak la ajasemet labangso monsam lapen kachingthur ameipi dak PM Narendra Modi kevangji along penang an monit pini pen dak kachethor do. Lasi ladak inut pen inut nelitum alanglitum aning alamthe kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. মই আচলতে বাইদেউ দুগৰাকী আছে আমাৰ মাজত, তেওঁলোকৰ মনৰ কথা জানিব বিচাৰিম। আচলতে অহা কাইলৈ আমাৰ মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ লৰিংথেপিত আহিব। তো আপোনাক কেনেকুৱা লাগিছে, ক'ব নেকি? মোৰ অনুভৱটো এইটোৱে যে ইমান সুন্দৰ পৰিৱেশ এটা ইয়াত গঢ় লৈছে, সকলো ফালৰ পৰা খুব ডিচিপ্লিন হৈছে, মানে তেখেতো আহি ইয়াতে ভালেই পাব। আৰু আমাক এইখন চৰকাৰে, বিজেপি চৰকাৰে আমাক যিমান জনসাধাৰণক যিমান সুবিধা দিছে, আগলৈও তেনেকুৱা সুবিধা পাম বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। আৰু যিখিনি ইয়াত আমাৰ মানে ষ্টেটত বা আমাৰ অসমত বা আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত যিখিনি আমাৰ অভাৱ আছে, সেইখিনি তেখেতে আমাক পূৰ কৰি যাব, সেই লৈ আমি উৎফুল্লিত হৈ আছোঁ। আৰু বিহুৰ বতৰ হয়, হয়। আৰু প্ৰকৃতিৰ লগত সকলোখিনি যিহেতু মনমোহা পৰিৱেশ। মনমোহা পৰিৱেশ আৰু পৰিৱেশটো কাইলৈ হয়তো আৰু ইয়াতকৈ আৰু সুন্দৰ হ'ব আৰু খুব ভাল লাগিব। আমি আহিম, দলে বলে আহিম, যোগদান কৰিম। বিজেপি জিন্দাবাদ, মই ইয়াকে কৈছোঁ আৰু। আপুনি ক'ৰ পৰা আহিছে? মই লাংহিনৰ পৰা। আৰু লগতে বাইদেউ এগৰাকী আছে। আপোনাৰ মনৰ কথা একদম চুটিকে ক'ব নেকি? হয় বাৰু, নিশ্চয়। তেওঁ কোৱাৰ দৰে মোৰো বৰ ভাল লাগে, অনুভৱটো একেই। যিহেতু আমাৰ পাহাৰীয়া কাৰ্বি আংলং জিলা পিছপৰা বুলি সকলোৱে কয়, আজি যিহেতু প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া আমাৰ তালৈ আহিব, গোটেই বিশ্বই গম পাব। তাৰ বাবে আমি সঁচাই বৰ উৎফুল্লিত, মানে ক'বলৈ গৌৰৱ অনুভৱ কৰিছোঁ, যিটো ক'বলৈ মানে ভাষা নাই। নাই। গৌৰৱ অনুভৱ কৰিছোঁ আমি। কৰিছোঁ। আমাৰ আৰু ইমান এখন সৰু মানে ডিষ্ট্ৰিক্টলৈ আহিব তেখেতে, আমি বহুত গৌৰৱান্বিত হৈছোঁ আৰু সঁচাই আমাৰ ভাল লাগিছে আৰু আমি সদায় তেখেতৰ লগতে আছোঁ। বিজেপি জিন্দাবাদ। হয়, আপুনি ক'ৰ পৰা আহিছে? মই হাওৰাঘাট তিনিআলিৰ পৰা আহিছোঁ। অ'কে, ঠিক আছে, ধন্যবাদ। Penap lo ladak Loringthepi along Indian Prime Minister Narendra Modi kevangji. Lasi pini labangso arni kangsam apor pusitame penang an arat atum dak kelang kevang nangkejui ason thekponlong. Lason thakthaksi dak nangli ta arta dopik pusi pupo, inut phiphi do, lasi dak nangli kevang pen ko-an ning aronglo, penap dak Prime Minister kevangji pen nangli? Nelitum Diphu pensi kevang. Diphu pensi kevang. Dak kelangji aphan binongsi nelitum kevang. Tame nelitum pini kedam thujuji. Ako moneng si adap si vangthuji. Moneng adap si nanglitum vangthuji. Oh. Non bang kedamjuji. Dak la-an alir acham ladak dak keklem kedam pon thekponlonglo, ning arong parpik nang nang. Lasi la kopisi pupo nangli, ning arong ma? Ning arongpik lo. Ove kimi atum aphan lahai asai kangthur pon, kepaklang pon ke neli ning sampik lo, ning arongpik lo. Ansose choro lo. Lahai nanglitum karju pen kethak ajai mek kebi pon neli ning arongpik. Tangte phiphi aphan son alamthe karju kangtung, ilitum Karbi akhei atum akar-inai akemang pulo tangte lake Karbi Anglong hemprek henlo. Lasi la hemprek aputhak nangli penap PM Narendra Modi kevang ahut ningje kang asonte laso aputhak ardi doji ba ning arongji lapu nangli ning kopine pu ingtung ma laso aputhak? Oh, lason nangsi kepu kanglo pulote ning arongpik lo, ning thepik lo. Ako hemprek kelongji aphansi akhap pik lo. Ning aronglo. Kalang. Nangli ke Diphu pensi kevang ke dei? Diphu pen. Nangli men chethan-ikji ma? Oh, Elina Ronghangpi. Lapen nangli arta ko-an bak dopo aphi? 77 lo. 77 lo sitame Prime Minister Narendra Modi kevangji pu alangli la-an arta ongdung aphi phi pu sitame ladak kevang pen aning nangcheparongdun. Lapen nangli langmepik pini Karbi apindeng nangkechengthang ta dak lek ta langmepik pini pekok pen nangli arje ta langmepik choro parpiklo puthot pen moning adap ilitum chetong thiklo na. Moning adap ilitum vang thik. হয়, আচলতে আমি ইয়াত দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যে ইয়াত উখল মাখল পৰিৱেশ। আচলতে এতিয়া বিহুৰ বতৰত আৰু অহা কাইলৈ আমাৰ ইয়াত মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ লৰিংথেপিত আহিব। তো আপোনালোকক কেনেকুৱা লাগিছে ক'ব নেকি? আমাৰ মানে প্ৰধানমন্ত্ৰী honourable prime minister যিজন মানে আমাৰ এনেকা পাহাৰীয়া অঞ্চলত মানে তেওঁ ভিজিট কৰিব, তেখেতৰ কাৰণে আমি প্ৰথমতে বহুত কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ, লগতে তেখেতক ধন্যবাদো জ্ঞাপন কৰিছোঁ যে পাহাৰীয়া অঞ্চলত তেওঁ আমাৰ ইয়াত আহি আমাক উৎসাহিত কৰিব আৰু লগতে তেওঁ মানে এটা ভেটেৰিনেৰী কলেজ, এটা এগ্ৰিকালচাৰ কলেজ আৰু লগতে দুটা মডেল কলেজ ইয়াত মানে ফাউণ্ডেশ্যন দিব, তাৰ কাৰণে আমি কৃতজ্ঞ। আৰু এই পাহাৰীয়া অঞ্চলত থকা আমাৰ বিভিন্ন জনগোষ্ঠীৰ কাৰণে এইটো এটা বৃহৎ এটা আমাৰ ভালৰ কাৰণে তেখেতে এইটো চিন্তা কৰিছে, এইটো কামটো কৰিছে। আৰু গতিকে তেখেতকে আমি নিজৰ অন্তৰৰ পৰা মানে আৰু এজ এ এজন মানে বিশিষ্ট, কি কয়, ইয়াৰ মানে নাগৰিক হিচাপে তেখেতক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। হয়, ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আচলতে এই এতিয়া আমাৰ বাইদেউ এগৰাকী আছে, বাইদেউগৰাকীৰ পৰা মই জানিব বিচাৰিম, আচলতে অহা কাইলৈ ইয়াত উন্নয়ন আৰু ইয়াত ঐক্য আৰু শান্তি, এই তিনিটাৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি অহা কালি ইয়াত সভাখন অনুষ্ঠিত কৰা হ'ব। আৰু আমাৰ সৌভাগ্য বুলি ক'ব লাগিব যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং লৰিংথেপিৰ এই অঞ্চলতে আমাৰ মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া আমাৰ ইয়াত আহি উপস্থিত হ'ব। কেনেকুৱা লাগিছে আজি? আচলতে খুব উখল মাখল পৰিৱেশ আৰু ভাল। বিহুৰ বতৰত। হয়, বিহু বতৰ, তাতে ছাৰ অহা দেখি আৰু ভাল লাগিছে আমাৰ। সকলো আহি মানে কাইলৈতো এনেকুৱা মানে উপভোগ কৰিব নোৱাৰোঁ কাৰণে আজিয়ে আহি পেলাই চাবলৈ আহিছোঁ আৰু। সকলো ক'ৰ পৰা আহিছে আপুনি? আমি বকলীয়াৰ পৰা আহিছোঁ। হয়, কোন কোন আহিছে? মই আহিছে, মোৰ ভাইটি এটা আহিছে আৰু ছাৰহঁত আহিছে। অহা কাইলৈ আপুনি আহিবনে নাই? কাইলৈ আহিম, হ'লেও ইমান ওচৰৰ পৰাতো চাব নোৱাৰিম, সেইকাৰণে আজি আহি লৈছোঁ আৰু। ঠিক আছে, thank you. Penap ladak Loringthepi along Prime Minister Narendra Modi kevangji along, penapsi kevangji voiphet pusitame pini labangso ameipi kapaman ponji along kachesik kachedang along penang an alir acham thekponlong do lapen penang an dak tebok terai arat atum non pen dak nangkelang kevang kachethor dopik. Laso angbong pen dak inut banghini nimarli atum do lasi alanglitum labangso ameipi aputhak alanglitum aning alamthe thetini karjuponji aphan bor-iponpo. Nanglitum nangkarju alamthe abangke penap la PM Modi kevangji alamthe abangke ephar pen ke nening arong-iklo lapen asapso alon hai ta thekponlonglo lapen ketalon ta lang pini alon dolo lapen monit acham nai pinun ta ning aronglo ephar pen ke kelangdun neli abang ta. Anke lapen Nanglitum ke kijui si ke, kijui kelang aphansi non abangke kevang-ik ma? Ephar pen ke pudam pini pen pute nangkijui aphan ta lo lapen alon talon ke lap, ketalon hai abang ta nangkelangdunji aphansi kevanglo lapen ko-ansi alon kipi ma lahai nangkijuidunlo. Nangli ladak la penap Prime Minister kevangji Karbi arat atum, Karbi akhei atum akar-i nei mate akemang hemprek aputhak nangli kopine puji ma? Neli pudamji alamthe abangke penap PM Modi vangji alamthe abangke neli ephar pen nening chethedam abangke hemprek alam le ningje kang lapen pine thek kang ason pulote neli abang nening arongdunpo he. Lapen ephar pen ne hemprek alam le ningje kang lapen hemprek van thek pulote nening ko-an ne pine dunpo, chechoronpo lapen ingsamponpo. Lasonsi kemanglo neli ta. Choro parpiklo tangte, punat ani inut do-iklang. Ani ta nanglitum penap dak mei along nangkedunji aphan chesik ding lapuson do-iklo ma? Nelitum penap ladak program kebiji aphan nelitum nangkedunji aphan ke chesiklo, rong pen. Kadokave ta nangdun lapo pusi ning chethelo. Lasi penap ke nelitum nangdunvekpo. Choro parpiklo banghini ani aphan ta. Prime Minister kevangji labangso ameipi aklam along nelitum vang pen ladak penang an alir acham lapen non dak monit atum kelang kachethor lapuson thekponlonglo. Lapen ladak inut pen inut alanglitum aning alamthe, alanglitum ko-ansi ning karong ma, alanglitum kopisi aning kachethe ma labangso ameipi along pen lahai aputhak nelitum ethe theni un an nanglitum aphan nangkepaklangponji aphan bor-iponlo. Lapen non abangke kepajut angdengsi nelitum do-ikkoklo. Lasi puthot angton pen penap kopi koson pensi ladak Prime Minister dak kopi kopi koson pensi dak kachechak tekangji ma, kachingki kachethan tekangji ma, rat aphan kopi alam chaksi pi tekangji ma, lapen ko-an amuluk si dak kachedo ma, ko-ansi alir acham kachipi ma, kopipi asai ajai mek si ladak kedeng pon ma. Lahei angton pen penap puthot nelitum dak, nelitum birta nangripdun pen nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Sitame, pini abangke la-an pensi ington pon-ik kokpo, kadokave aphanta kurvangthu lapen